Ɖě nyí saison towe bɛ́. Ta saison a commencé. Ota ce nɛ́. C'est le thème de ce soir. Saison towe bɛ́. Ta saison a commencé. Psaume 118. Lisons Psaume chapitre 118. Versets 24 à 25. Psaume 118, verset 24 au verset. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Égbé fí wɛ azǎn ɖě Mavɔmavɔ bló ɔ́ é ɖe. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. É ná nyí wuntun awǎjijɛ tɔn nú mǐ. Amen. Ô Éternel, accorde le salut. Ó Mavɔmavɔ, wǎ ná mǐ hwlɛngán. Ô Éternel, donne la prospérité. Ó Mavɔmavɔ, wǎ ná mǐ dǒná. Amen. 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 Ényí mɛɖé byɔ́ saison tɔn mɛ ɔ́, nǔ we ɖo kpataki. Il y a deux choses capitales. Hwlɛngán. Le salut. Dǒná. La bénédiction. É ɖo kpataki. C'est capital. Bɔ é wá xo ɖɛ sɛ́ dó Mawu. Et il prie vers le Seigneur. Fí wɛ azǎn Mawu tɔn ɖe. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Wǎ ná mǐ hwlɛngán. Donne-nous le salut. Bó wá ná mǐ jǐgba. Et donne-nous la prospérité. Bɔ hwenu ɖě xo ɖɛ énɛ́, é ɖo matindo mɛ. Et quand il exécutait ses prières, il était dans le manquement. Bó ɖo alɔgɔ́ ba wɛ. Il espérait le secours. Alɔgɔ́ ɖaxó. Le secours divin. É ɖo biba sín Tɔ́ ɔ́ gɔ́n wɛ. Il espérait cela du Père. Bó wá ɖɔ: Ná mì hwlɛngán. Oh, accorde-moi le salut. Bó wá ná mì jǐgba. Et donne-moi la prospérité. Donc vǐ Mawu tɔn. Oh, enfant de Dieu. Hwɛ sɔ́ a ɖó hudó jǐgba tɔn. Toi aussi, tu as besoin de la prospérité. Bó ɖó hudó hwlɛngán tɔn. Et tu as besoin de ce salut également. Bɔ égbé wɛ nyí azǎn Mavɔmavɔ ɔ́ tɔn. Et c'est aujourd'hui la journée de l'Éternel pour ta vie. Ɖě Mavɔmavɔ ɔ́ ná bló nǔ gbɔn vo ɖo hwɛ mɛ ɔ́, égbé wɛ nyí azǎn énɛ́. Que l'Éternel a prévu faire une nouvelle chose dans ta vie. Bɔ hwɛ ná yí jiawu towe cóbó ná gosín fí. Et tu vas recevoir ton miracle avant de sortir. A nǎ yí dǒná towe cóbó ná gosín fí. Et tu vas recevoir ta bénédiction avant de quitter. Hwɛ ná gosín fí ɖo hwenu bibɔ mɛ ǎ. Tu ne peux pas quitter dans le retard. Hwenu bibɔ ɖě hɛn we ɖó te. Le retard qui t'avait gardé. Égbé wɛ nyí azǎn ɖě a nǎ gosín hwenu bibɔ sín alɔ mɛ. Voici ton jour, tu serais libéré du retard. Hwenu bibɔ ɖo akpáxwé lɛ́ɛ bǐ sésé. Le retard dans tous les domaines de ta vie. Égbé wɛ nyí azǎn ɖě a nǎ gosín alɔ tɔn mɛ. Voici le jour où tu vas quitter ce retard. É ɖo dandan a ɖó ná gosín alɔ tɔn mɛ. C'est capital d'être libéré de sa main. É ɖo dandan a ɖó ná gosín ya sín alɔ mɛ. C'est capital d'être libéré de la pauvreté. É ɖo dandan a ɖó ná gosín célibat sín alɔ mɛ. C'est capital d'être libéré du célibat. É ɖo dandan a ɖó ná gosín stérilité sín alɔ mɛ. C'est capital d'être libéré du stérilité. Bɔ ɖě retard ɖě è zé bó bloqué gbɛ towe ná. Le retard utilisé pour bloquer ta vie. Kpódó nǔɖébǔ ɖě è zé bó yí byɔ́ wa towe ná. Et tout ce qu'ils ont utilisé pour ravir ta destinée. Bó zé we dó ninɔmɛ ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́. Pour te mettre dans la même condition. Égbé ahwan ɖé ná bɛ́ égbé. Aujourd'hui, un combat va commencer. Bɔ ahwan énɛ́ ɔ́ sín bǐbɛ́ ɔ́, é ná yí ɖagbe towe lɛ́ɛ bǐ sésé. Et le début de ce combat va ramener tout ce que tu avais perdu. Hwɛ sɔ́ ná nɔ ninɔmɛ ɖokpó ɔ́ mɛ ǎ. Tu ne vas plus demeurer le même. Towe ná ɖyɔ́ égbé. Pour toi va changer ce soir. Ɖó égbé wɛ nyí azǎn ɖě Mavɔmavɔ ɔ́ ján bló nú ɔ́. C'est aujourd'hui la journée que l'Éternel a faite pour toi. Bɔ nǔɖébǔ ɖě jǐnukúnsin ko hɛn wu abǐ tɛn ɖé mɛ ko hɛn wu gigo towe a, ɖagbe towe a, Mawu ná yí bǐ sésé nú we. Et tout ce que le ciel avait gardé, la terre ou partout ils ont gardé contre ta vie, l'Éternel va les ramener dans ta vie. Vague Mawu tɔn ná wá yi, é ná nyi dó mɛɖé jí zǎn élɔ́ mɛ. La veille de l'Éternel a Vague, vague. Ok. La vague de l'Éternel va souffler cette nuit contre quelqu'un. Vague dǒná tɔn ná nyi dó jǐ towe zǎn élɔ́ mɛ. Vague de bénédiction de l'Éternel va souffler dans ta vie. Mawu ɖésú ná nyi jɔhɔn dǒná tɔn dó we. L'Éternel va souffler son vent contre ta vie. Bó ná zé vobimɔ dó hwɛ mɛ. Et mettre un changement dans ta vie. A sɔ́ ná nyí ɖokpó ǎ. Tu ne serais plus le même. Mawu ná ɖyɔ́ tan towe. L'Éternel va changer ton histoire. A hɛn a nǎ cí te ɖo afɔ towe. Tu peux te tenir debout. A nǎ ɖɔ agaságo ɖěbǔ ɖě è sú ɖo bibɔ mɛ. Tu dis tout cadenas fermé spirituellement. Bó sú dó finance ce, bénédiction ce, prospérité ce. Fermé contre mes finances, ma bénédiction, mes prospérités. Mi nyí gbigba din din ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Soyez brisés maintenant même au nom de Jésus. Ɖɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Prie au nom de Jésus. Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Au nom de Jésus, nous avons prié. Fin dó mì ɔ́, un réclamer azɔn tɛ́nwe tɔn. Lo mɛ fin dó mì lɛ́ɛ ɔ́, un réclamer azɔn tɛ́nwe tɔn sín yě sí. Donc nǔɖébǔ ɖé bibɔ ma wí lɛ́ɛ fin dó mì, un réclamer azɔn tɛ́nwe tɔn. Nǔɖébǔ ɖé gbɛtɔ́ fin dó mì, un réclamer azɔn tɛ́nwe tɔn. Mawu, zǎn élɔ́ mɛ, yǐ ɖagbe ce lɛ́ɛ bǐ sésé lɛ́ kɔ nú mì. Et tu vas dire, Seigneur, tout ce qu'ils m'ont volé dans le passé, tout ce que les sorciers ont volé dans ma vie, tout ce que l'ennemi a volé dans ma vie, cette nuit, je réclame le centuple. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Au nom de Jésus, nous avons prié. Mɛ e sú ɖagbe ce dó bó tlɛ́ bǐ gbangban bɔ è ma sixú hun ǎ, ba yě bó ɖe ɖagbe ce lɛ́ɛ sín mɛ zǎnzǎn élɔ́. Dis à Dieu, Seigneur, les sépulcres dans lesquels ils ont enterré mes biens, ils ont cimenté, ils ont scellé, on ne peut pas briser. Seigneur, cette nuit, brise ces sépulcres, que mes bénédictions sortent au nom de Jésus. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Bɔ édɛɛ ɔ́, do ná wɛ è nɔ hɛn, ɖagbe mɛ lɛ́ɛ tɔn è nɔ hɛn, bɔ édɛɛ ɖó numéro yětɔn vo, bɔ è ko tunwun bɔ ɖagbe mɛ lɛ́ɛ tɔn è nɔ nɔ ylɔ́ dó énɛ́ ɔ́ mɛ. A nǎ ɖɔ nú Mawu, zǎn élɔ́ mɛ, sépulcre ɖěbǔ ɖě ɖagbe ce ɖe, hun yě sɛ, wɛnsagun towe lɛ́ɛ ní hun yě, bó yí ɖagbe ce lɛ́ɛ lɛ́ kɔ nú mì. Il y a des sépulcres, eux, ils sont là pour les biens, pour la richesse des gens. Et c'est dans ces sépulcres qu'on enterre la bénédiction des gens, on enterre la richesse des gens. Tu vas dire, Seigneur, cette nuit, que tes anges descendent au séjour des morts pour ouvrir ces sépulcres, pour que mes bénédictions me parviennent au nom de Jésus. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Autel famille tɔn. Je renverse l'autel familial. Autel azě tɔn. L'autel de la sorcellerie. Kpódó mɛ e ɖo autel énɛ́ ɔ́ cɔ́ wɛ lɛ́ɛ kpó. Et les gardiens de ces autels aussi. Bó wá hɛn ɖagbe ce lɛ́ɛ wú. Et qui gardaient mes biens. Bó gbɛ́ ɖɔ un kún ná yí yě ó. Et m'empêche d'obtenir, me prive de ces biens. Ce soir, je les renverse. Mawu, yí yě nú mì zǎn élɔ́ mɛ. Seigneur, retourne-moi. Gardien énɛ́ lɛ́ɛ ɖě gbɛ́ ɖɔ un kún ná yí yě ó ɔ́, Mawu, ma jó yě dó nyi gbɛ ó. Ces gardiens qui m'empêchent de les recevoir, Seigneur, ne les laisse plus vivre. Sɛ́ wɛnsagun towe lɛ́ɛ dó, yě ní yí ɖagbe ce lɛ́ɛ nú mì. Envoie tes anges de me ramasser mes biens. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Ɖě suspendu do ná ce, nǔɖébǔ ɖě suspendu, ɖě nyí ɖagbe ɖě ná wá ɖo hwe élɔ́ glɔ́ bɔ è ko ɖó te, è ko hɛn dó tɛn ɖé mɛ. Mawu, égbé égbé, sɛ́ wɛnsagun towe lɛ́ɛ dó, yě ní yi bó yí ɖagbe ce lɛ́ɛ lɛ́ kɔ wá nú mì. Tu vas dire à Dieu, Seigneur, tout ce qui avait suspendu mes bénédictions, ma gloire, tout ce que je dois faire dans ma destinée sur cette terre, et cela a été suspendu en l'air, je ne peux plus les faire, je ne peux plus jouir de cela. Seigneur, envoie tes anges cette nuit pour me ramener ces choses dans son accomplissement. Bibɔ famille tɔn wɛ a, azě wɛ a, bibɔ ma wé ɖěbǔ wɛ a, hlɔ̌nhlɔ́n ɖěbǔ wɛ a, Mawu, gba yě hánnyá bó yí ɖagbe ce lɛ́ɛ sín alɔ. Que ça soit l'esprit de la famille, la sorcellerie, toute force contraire à ta volonté, brise-les cette nuit pour me ramener mes biens. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Mímɛ́ towe ní kɔn dó gbɛ ce jí zǎn élɔ́ mɛ. Que ton sang précieux soit déversé dans ma vie cette nuit. Ní kɔn dó ɖagbe ce lɛ́ɛ jí zǎn élɔ́ mɛ. Soit déversé dans mes biens cette nuit. Bɔ wɛnsagun towe lɛ́ɛ ní wá yí ɖagbe ce lɛ́ɛ wá nú mì. Et que tes anges aillent me récupérer mes biens. È ní yí gigo ce, nǔ ɖě vɛ́ kwɛ́ ce bɔ un ɖó ná zán ɖo hwe élɔ́ glɔ́, è ní yí bǐ sésé nú mì. Que tes anges aillent me récupérer ma gloire. Tout ce qui est écrit dans ma destinée, je dois jouir de cela sur cette terre, que ces choses me parviennent. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Hwenu ɖě un ko byɔ́ nɔ ce sín adɔgo mɛ bɔ è mɔ gigo ɖé ɖo nyɛ mɛ, ɖaxó ɖé ɖo nyɛ mɛ bó suspendre, Mawu yi yí bǐ ɖokpó ɖokpó wá nú mì zǎn élɔ́ mɛ. Tu vas prier pour dire toute influence de suspension depuis que j'étais dans le ventre de ma mère. Et cela a été créé, et tout ce que je dois jouir sur cette terre, tout est suspendu. Seigneur, va maintenant dans ces réseaux pour me ramener ces choses dans le nom de Jésus. Égbé wɛ nyí azǎn ce. C'est aujourd'hui mon jour. Yí yě nú mì, Mawu. Seigneur, prends-les pour moi. Récupérer bǐ sésé nú mì. Récupère-les pour moi, Seigneur. Ma jó ɖěbǔ dó. Ne laisse aucune chose. Yí bǐ sésé nú mì. Récupère-les entièrement pour moi. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ lɛ́ɛ ní cɔ́ mì. Wǐwá ce, ange towe lɛ́ɛ ní cɔ́ mì. Ayǐmímlɔ́ ce, ange towe lɛ́ɛ ní cɔ́ mì. Oh Seigneur, dans mon aller, que tes anges me gardent. Dans mon retour, que tes anges me gardent. Quand je vais me coucher, que tes anges me gardent au nom de Jésus. Ɖɛ ɖo Jezu sín. Prie au nom de Jésus. Sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Au nom de Jésus, nous avons prié. Mawu daga. Nous t'élevons. Ozana nú nyí towe. Hosanna soit ton nom. Ɖɛ ɖě vǐ towe lɛ́ɛ xo wá, bló nú yě ɖokpó ɖokpó ɖo Jezu sín. Exauce la prière de tes enfants au nom de Jésus. Bɔ nǔ ɖěbǔ ɖě ba yě ɖe, Mawu, mɛɖé ma ba kpo ɖo yě mɛ ó ɖo Jezu sín. Et tout ce qu'ils cherchent, Seigneur, que personne ne manque son miracle au nom de Jésus. Ɖó égbé wɛ nyí hwlɛngán sín azǎn wútu ɔ́. Comme c'est aujourd'hui le jour de miracle dans leur vie. Bo lɛ́ nyí dǒná sín azǎn. Et c'est encore le jour de bénédiction, de prospérité. Mǐ byɔ́ ɖɔ dǒná sín hɔn lɛ́ɛ ní hun nú yě. Nous prions que toute porte de prospérité s'ouvre dans leur vie. Bɔ hwlɛngán sín hɔn lɛ́ɛ ɖésú ní hun nú yě. Les portes de salut s'ouvrent dans leur vie. Nǔ ɖěbǔ ɖě yě ma mɔ bo zán ɖo gbɛ yětɔn mɛ kpɔ́n ǎ, bǐ sésé ní lɛ́ kɔ wá nú yě ɖo Jezu sín nyǐkɔ. Tout ce qu'ils n'ont pas pu toucher, pu utiliser dans leur vie jusqu'à présent, que ces choses les parviennent au nom de Jésus. Ɖó Mawu wɛ mi nyí wútu ɔ́. Comme vous êtes Dieu. Mi zé gigo mitɔn xlɛ́. Manifestez votre gloire. Bo kpácá vǐ mitɔn lɛ́ɛ. Et surprenez vos enfants. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Dans le nom de Jésus. Mɛɖé ní ké amen. Quelqu'un n'a qu'à crier amen. Mi dǒná nɔ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Vous êtes bénis au nom de Jésus. Amen. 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 Amen.